Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Адәныҟатәи аполитика аҽарҭбаауеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра еиуеиԥшым афункциақәа назыгӡо амедиацентр аадыртит Аҟәа. Уи аӡыргара далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ацхыраара лас шәҭаххозар, апандемиа иахҟьаны Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҿы ацхыраара лас аусура аанкылан ҩышықәса, уажәы ҩаԥхьа аусура еиҭа ахацнаркит. Ахәышәтәырҭа ҷыдала иацхраауп Аԥсны аиҳабыра иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа ахыб ԥсахуп, аԥҟаратә ҟәша амруга ҿыцқәа азаахоуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит амедиа гәыԥ Russia Today аредактор хада Маргарита Симониани уи лыԥшәма арежиссиор Тигран Киасаиани. Аиԥылара иалахәын ҳкорреспондентцәа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит ас еиԥш иҟоу ауаа рыдкылара иара изы шгәахәароу. Шәара Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа шәинформациатә маҵзураҿы инарҭбааны шәырзааҭгылоит, уи даара акраҵанакуеит, иҳәеит атәыла ахада. Вас здесь знают, любят, знают как справедливого человека, как человека, который доносит правду, какая бы она ни была. Я ещё раз хочу вас поприветствовать. В моей практике это впервые, когда в рамках одной семьи два выдающихся человека я принимаю, поэтому для меня это особенный день. Рад, если вы чаще будете бывать у нас здесь, в Абхазии. Мероприятие сегодня, которое мы с вами посетим, для нас тоже является очень важным, потому как информационное обеспечение процессов, правильное обеспечение процессов — это половина успеха. Жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура Урыстәыла иахьа иатәу ателеканал Russia Today аредактор хада Маргарита Симониан ҭабуп ҳәа ахылҳәааит атәыла ахада аамҭа ԥшааны иахьидикылаз. Лара илҳәеит Аԥсны дшадҳәалоу, бзиа ишылбо, иуадаҩыз аамҭақәа рзы лара араҟа журналистк иаҳасаб ала аус шылуаз. Иахьа Аԥсны аҿиара амҩа иануп, уи угәы иаамыхәарц залшом, лҳәеит лара. Тяжёлые времена мы переживали вместе с Абхазией, всегда очень волновались, переживали за судьбу вашего государства, стремились к тому, чтобы это стало государством, чтобы вы обрели желанную независимость, за которую было пролито столько крови, и погибло столько людей. Потом, когда гилаевцы зашли в Кодорское ущелье, да, помните, в начале 2000-х, да, в 2001 году я здесь работала всё это время, что они здесь были, выезжали в Кодор, и тоже были в разных переделках, и очень переживали о том, когда же это всё закончится. Сейчас мы приехали, и мы видим эту цветущую страну, на мой вкус, красивейшую просто в мире. Мы много где бывали с Тиграном, да, но здесь мало того, что она такая красивая, бесподобная. Вот сейчас мы едем, март месяц, магнолия Суланжа по всему центру Сухуми уже распустилась, расцвела, такая красота. Но ещё и это такие воспоминания, знаете, мы сейчас успели прогуляться по набережной, и действительно люди нас узнают, благодарят, подходят, фотографируются. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ажурналист илзеиҭеиҳәеит Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аусеицуратәы. Дазааҭгылеит аҳәаа ахысра аан иҟоу аҭагылазаашьа, Урыстәыла аганахьала агәаранқәа ҟамларц азы маҷк арԥсыҽра шаҭаху, уи азы ацәажәарақәа шцо. Ҳара иааҳрыхуа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа зегьы ԥсабарала ихәшәыркым, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Шәара шәганахьала арҭ атемақәа зегьы ҭҵаазар бзиан ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Аиԥылараҿы ирылацәажәон ауааԥсыра ган рацәала аинформациа рызнагара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра еиуеиԥшым афункциақәа назыгӡо амедиацентр аадыртит Аҟәа. Уи аӡыргара далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, иара убасгьы Урыстәылатәи амедиацентр «Урыстәыла иахьа» аредактор Маргарита Симониани арежиссиор Тигран Киасаиани. Дара ҷыдала раара амедиацентр аартра аҽалархәра иадҳәалоуп. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәа амедиацентр аартра хықәкы хадас иамоуп жәларбжьаратәи аинформациатә политика аусхкаҿы Аԥсны иааннакыло аҭыԥ арӷәӷәара, иҳәеит адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба. Самая главная цель и задача — это активизация нашей информационной политики в текущих условиях. А в этом меняющемся мире, как мы понимаем, роль информации имеет ещё большее значение. Мы вместе с нашими коллегами из Российской Федерации очень надеемся эту работу активизировать, чтобы значимость Абхазии была ещё больше. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иқәгылараҿ иазгәеиҭеит иахьатәи ҳаамҭазы амедиацентр иалнаршо аусқәа шмаҷым. Мы живём в эпоху информации, и все являемся свидетелями того, какую огромную роль она сегодня играет. Грамотно выверенное информационное обеспечение является неотъемлемым инструментом для расширения международного признания нашей страны, укрепления её позитивного международного имиджа. В этой связи открытие медиацентра имеет серьёзное значение и будет способствовать решению тех задач, которые сегодня стоят перед нашей страной. Важно и необходимо активно работать в сфере международной информационной политики. Убеждён, что при правильном подходе всё получится. Желаю успехов и надеюсь на то, что с момента открытия медиацентра образ нашей страны будет доводиться до зрителей, до большой аудитории в более позитивном плане. Амедиагәыԥ Урыстәыла иахьа аредактор хада Маргарита Симониан лколлегацәа дрыдныҳәало иазгәалҭеит, еснагь ацхыраара аҟаҵара ишазыхиоу. Большая честь для нас присутствовать на открытии этого центра и быть вообще сегодня здесь. Такой светлый день в такой светлой стране. Абхазия, как мало кто, нуждается в том, чтобы люди во всём мире, и в первую очередь в России, узнали о том, насколько, кто ещё не знает, а многие ещё не знают, насколько это красивый, ни на что не похожий, просто бесподобный кусок, часть нашей огромной земли. Мы много чего видели в жизни, но такой, конечно, красоты и радушия, как в Абхазии, почти нигде нельзя увидеть. Мы будем счастливы принимать участие в том, чтобы рассказать об этом всем. Россияне должны это знать, россияне должны приезжать, наслаждаться этим. Если с нашей стороны нужна какая-то помощь для того, чтобы наладить работу медиацентра, мы всегда будем счастливы это сделать. Арежиссиор, апродиусер Тигран Кеосаиан иазгәеиҭеит Аԥсны аҭаара еснагь агәахәара шинаҭо, ишигәаланаршәо асовет ҳәынҭқарра аныҟаз аамҭа. Я рад, что открылся этот центр по той причине, что нам, советским людям, рассказывать, что такое Абхазия, не надо. Это часть нашей жизни. Я вспомнил, что последний раз именно в Сухуми, в Гаграх был позже, я был в 79-м году. Прогулявшись по набережной, я почувствовал себя как в детстве. Значит, что-то родное осталось. Но речь-то не о моём поколении, а речь о других, о юных, о молодых, о неродившихся ещё, которым надо рассказывать, что мы часть одной культуры, что мы часть одного пространства. Амедиацентр аартра аус адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара авидеонҵамҭақәа рыла ирыдырныҳәалеит Урыстәылеи Аԥсны азхазҵахьоу егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҟнытә адипломатцәеи ажурналистцәеи. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атеатртә ҟазара аусхкаҿы лагалазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп Анна Гьуригиан. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны аиҳабыра ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа иацхрааит, уи иазоурыжьит 6 миллионк инарзынаԥшуа аԥара. Ахыб амаруга ҿыц, алашара иацызҵо астабилизатор уҳәа ахәышәтәырҭа иазаархәаз рацәоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, ахәыҷтәы хәышәтәырҭа даҽа ҭыԥк ахь аиагара азԥхьагәаҭаны ишрымоу. Иахьазы уаҟа аҭагылазаашьа ибарц, аҳақьымцәа ирыгу-ирыбзоу гәеиҭарц даҭааит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭаҿы 20 шықәса инарзынаԥшуа ахыб ԥсахымкәа иҟан. Уи иажәхьан, ахәҭак аԥша иахнаххьан. Ари иаарласӡаны иӡбатәыз зҵааран. Убри аҟнытә ахыб аԥсахразы аҳәынҭқарра иазоунажьит 4 миллионк мааҭ инацны, иҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Абра иахьа сара сааит ахәышәтәырҭахь аҭагылазаашьа зеиԥшроу сахәаԥшырц, избанзар абра апроблемақәа ӷәӷәан, ахыбгьы ирыԥсахт, абжьыгьы аремонт, аусурақәа ремонтни захьӡугьы ицоит, уа хәыҷык аанхеит, ҩ-саркьак аҟара иаанханы иҟоуп, убри ирдыргылоит, ахыб иҟаҵаны иҟоуп, 20 шықәса иҟаӡамызт ауаҩҵас ахыб, избанзар ақәа анауазгьы, ахқәа леиуазгьы ибзиаӡамызт, абри зегьы кылсон. Ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Игор Џьопуа иҳәеит, ахыб ақәа ахькылсуаз иахҟьаны хыхьтәи аихагылақәа рҿы ауадақәеи амаругақәеи шыԥхасҭахоз. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит иҟаҵаз ари ацхыраара даараӡа иззыԥшыз ак шакәу. Ахыб аԥсахра анаҩсангьы ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аԥҟаратә ҟәшазы 1 100 000 мааҭ рыхә амаруга ҿыцқәа азаахәан. Игор Џьопуа иажәақәа рыла, уи аҳақьымцәа рус акырӡа иармариоит. Урҭ ахьықәыргылаз хаҭала днеины игәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иара аԥҟаратә ҟәша аусура аиҿкаашьа аликааит. еиликааит. Иазгәаҭатәуп араҟа уаанӡа рхы иадырхәоз ажәытә мыругақәа акыр шықәса шырхыҵуаз. Аԥҟарҭаҿы алашарбага ҿыц акнаҳауп, нас абри операционный набор ҳәа изышьҭоу аинструментқәа зҭоу убри ҿыц анабор иаҳахәон, акоагулятор, уи нас ашьа нкылага, нас ԥсышәала уҳәозар, аԥҟара уанаҿу ашьа нызкыло убри ҿыц иахьа иҳамоуп. Уи даараӡа иарманшәалоит ҳара ҳусура. Убри нахысгьы нас алашара иҟоу жәбоит иахьа аскачокқәа, егьи убри заиавка ҟаҳҵеит, абри астабилизатор, хфазак змоу астабилизатор, 120 киловатт иҟоу, убри ҿыц иааганы ишьҭоуп иара, уи нас шәахәаԥшыргьы ауеит, ишәҭахызар, иахьышьҭоу, убри макьаназ иқәҳмыргылаӡац, уи аспециалист иацәааины, абри амчыбжь азы иаҳзықәдыргылартә еиԥш убыс ацәажәарақәа ҳамоуп. Иара убас арҿыцра аҭахуп ахәыҷтәы хәышәтәырҭа алабораториа. Араҟа иҩнагылоу амыругақәа зегьы ажәхьеит, урҭ ԥсахтәуп ҳаамҭа иашьашәалоу амыруга ҿыцқәа рыла. Абри алабораториа аусгьы ҳаицәажәон, иҳаӡбарц азын, уи иақәгылоу оборудование ҳәа зыхьӡу, уигьы ижәуп шьҭа. Ҳара иаҳҭахуп аҿыц, современный зыхьӡу оборудование, арасходный материалгьы зегьы ибзианы иҟаларц, ахәыҷқәа рзыҳәан ишахәҭоу алабораториа дара рзын аус иуртә еиԥш. Ҳара иаҳҭахуп абра иаахәан, иааганы иқәҳаргыларц. Убри аиҳабырагьы убри иҳацхраауеит, иҭабуп ҳәа расҳәап. Аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраара иабзоураны ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿ иҳамоу маҷӡам, аха иҟоуп иҳагугьы. Иаҳҳәап, акадрқәа рызҵаара ҳазааҭгылозар, иҳацәмаҷуп аспециалистцәа ҳәа азгәеиҭеит Игорь Џьопуа. Иҟоуп ирацәаҩны Урыстәыла асоотечественникцәа аҵара изҵо иалган, убырҭгьы абрахь Аԥсныҟа игьежьып ҳәа ҳгәы иаанагоит, нас иҳагқәоу ыҟоуп иахьа аспециалист, иаша уҳәозар, еиҳарак абри ареанимациа аганахьалоума, егьыс абри узкий специализациа ҳәа изышьҭоу убырҭ рганахь иҳагқәоу ыҟоуп. Ус ахирургиа аганахьала, асоматика аганахьала иахьа ҳаиқәшәоуп, нас ҳадаҳкылартә еиԥш ачымазцәа ус ҳаҟоуп. Ну, иҳагқәагьы ыҟоуп, ишԥаҟам, аха урҭгьы убри хәыҷы-хәыҷла, уи иаразнак зегь узыӡбӡом, убригьы ҳаӡбып ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳтәылаҿы аргылара азгәаҭоуп ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа ҿыц, еиқәыршәоуп ахыбра аплан. Уи иргыланы, мыругала еиқәыршәаны ахархәарахь ирыҭахаанӡа, аҳәынҭқарра излалшо ала иацхраалоит иахьазы аус зуа ахәышәтәырҭа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аҳабла ҿыц ацхыраара ласы апункт аусура еиҭалагеит. Апандемиа иахҟьаны ҩышықәса астанциа аковид чымазцәа рымаҵ ауан. Аха аҵыхәтәантәи хымчыбжь аковид зыхьуа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу иабзоураны ацхыраара ласы анкьатәи русурахь игьежьит. Шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Ари апункт аҿы ацхыраара лас бригадак аус ауеит, иара аҳабла ҿыци уи азааигәара иҟоу егьырҭ аиланхарҭақәеи рымаҵ аулоит, ажәакала, аихамҩатә вокзал аҟынӡа. Иацы уахыки-ҽнаки рыла абра авызовқәа, ааԥхьарақәа уҳәозар, ацхыраара ласы зҭахыз ааба аҟан. Усҟангьы ақалақь агәахьы ианыҟазгьы, иамагхакәа раамҭа иақәыршәаны ацхыраара лас ҟарҵандаз ҳәа убри акәын ҳзызхәыцуаз. Ара уахыки-ҽнаки бригадак аус ауеит, ақалақь агәаҿы ҩ-бригадак аус руеит, иааицуҵар хԥа. Уи ахԥа ақалақьгьы Аҟәа араион иаҵанакуа атерриториагьы зегьы абри Афон азааигәара ашацкәара инаркны, Верхний Киласур ҳәа иахьаҿу аҩадатәи Килашәыр ақыҭанӡа, убранӡа ацхыраара ласы раҳҭоит иқәынхо абри атерриториаҿы ауаажәлар. Аԥхынра аԥсшьацәа анаауа, усҟан аԥшьбатәи, ахәбатәигьы абригадақәа неиҿаҳкаауа ыҟоуп. Ацхыраара лас апункт аусура аамҭала ақалақь ахь ииаган, уи акоронавирус ԥшкы аларҵәарахь ииуз иахҟьеит. Араҟа аковид 19 азы агәҩара змаз ПЦР анализқәа арҭартә аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Уажәшьҭа ацхыраара лас апункт дырҩегь аҭыԥ ахь игьежьит. Ари аподстанциа аркра аӡәгьы иҭахны ара иахәҭаӡам, иаҭахӡам ҳәа ус акәӡам ишыҟалаз ари ахҭыс. Ари ахҭыс ачымазара адунеи зегь аҿкы, ачымазара адунеи зегь иахысыз, ҳара ҳҟынӡагь иааз, абри аҿагылара азыҳәан ишахәҭоу акадрла ҳҽеихшаны, ишахәҭоу ҳаҿагыларц, абри ишахәҭоу иацу акәамаҵамақәа наҳагӡарц, абри ирласны ҳаиааирц азыҳәан убыс иаҭахуп ҳәа иԥхьаӡаны, нас иара ацхыраара лас аколлектив иалоугьы ажәлар реиԥш ҳаргьы ҳуаауп, ҳаргьы ачымазара ҳаргьы ҳхаҳгеит, убри азыҳәан зегьы-зегь ҳаихьӡаларц, абри иҭашәынтәаланы иаҳа имҩаԥысларц ҳусура, абра иҵегь иаартәыз, иҟаҵатәыз аус, ПЦР анализ ҳәа изҿу убригьы аҭахын, ауада нарыҭаны, аамҭала ацхыра лассы ақалақь агәахьы ииаган. Ацхыраара лас амашьынақәа ракәзар, урҭ зегьы рҭагылазаашьа бзиамзаргьы, реиҭарҿыцра аҭахызаргьы, макьана ҳаихьибагӡоит, иҳамоу ҳхы иаҳархәоит ҳәа азгәеиҭеит Аслан Џьапуа. Амашьынақәа ҿыцқәа иҳауз ҩба роуп, егьырҭ зегьы изаҳӡои, рықәра рахь инеихьеит, 15 шықәса, 14 шықәса зхыҵуа амашьынақәагь ҳамоуп, макьана аус руеит. Ҳәарада, ицәгьоуп, аха агәыӷра ҳамоуп, нас ҳақәдыргәыӷит ақалақь ахадарагьы, аҳәынҭқарра ахадарагьы, абри аҿкы ҳанаиааилак ашьҭахь, хәыҷык анаиқәшәалак ашьҭахь, ишаҳзаархәо амашьынақәа, уи, хымԥада, ҿыцқәа ҟамлар ауӡом, аха аамҭа аҭахуп убри зегьы-зегь. Иахьа уажәазы иҳамоу ала аус ҳуртә еиҿкааны иҳамоуп. Аҳабла ҿыц ацхыраара лас аҟәша аартын 2005 шықәса рзы. Аҳҭнықалақь ацхыраара лас ахь асра рылшоит Аҟәеи Аҟәа араиони ирыҵаркуа ауааԥсыра. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит аоператор, арежиссиор, апроект «Ҳара ҳаруаа» реиҳабы, авторцәа ируаӡәку Ҭемыр Кучбериа. Иара акыр шықәса аус иухьан Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы авидеоинженерс. Ҭемыр Кучбериа аус ицызуаз ргәалашәараҿы даанхоит зус бзиа избоз, гәыкала иазнеиуаз уаҩны. Дыџьбаран, аха убри аан аҵабырг дазықәԥон, рҳәоит иколлегацәа. Режиссиорк, операторк иаҳасабала иара зметраж кьаҿу афильмқәа имаҷымкәа аус рыдиулахьан. Аҵыхәтәантәи иусумҭақәа ируакхеит афильм «Аҵаргәа». Ҭемыр Кучбериа акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра арадиоредакциа аҟны. Иара видеоинженерын. Анаҩс ателехәаԥшра анаадырты, иусура иациҵон. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, зегь реиԥш, ателехәаԥшреи арадиои Гәдоуҭаҟа ианиас, Гәдоуҭа аус иуан операторк иаҳасабала. Иазгәаҭатәуп, аибашьра анцоз аамҭа азыҳәан ажурналист Енвер Арџьениеи Ҭемыр Кучбериеи ҳаирпланла Чечентәыла ицаны иԥырны аинтервиу имырхт Џьохар Дудаев. Аиааира ашьҭахь ателехәаԥшраҿы аус иуан, нас иара ихатә студиа еиҿкааны иман. Иара иҭихқәаз акыр ирацәоуп, иаҳгәалаҳаршәозар, иаҳҳәап, «Ҳара ҳаруаа» реиҳабы ашәақәа, аибашьраантәи ашәақәа ҳаамҭахь ииаган, иара убас иара иҭиххьеит, операторс аус иуан асахьаркыратәи, адокументалтәи фильмқәа рҟны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы уажә ааигәа Виачеслав Аблотиа исценариала иқәыргылаз, Фазиль Искандер иҩымҭақәа ирылхыз акиномаҷ аҟынгьы иара иакәын ақәыргылаҩ хадас дыҟан. Ииашангьы, Ҭемыр Кучбериа иԥсра Аҟәа азыҳәан ицәыӡуп ҳәа уҳәаргьы агха ухьӡом, избанзар иара Аҟәа диит, Аҟәа дааӡеит, ишырҳәо еиԥш, иқалақь бзиа ибон, адырра ҵаулақәа иман, ари ажәа дуӡам, избанзар ара дзызмыԥхьаӡацыз алитература ыҟаӡамызт, алитература бзианы идыруан, аҟазара бзианы идыруан, иара иацәажәара, уаниацәажәалак анаҩсгьы џьара дыррак узынхон. Ҳгәы далсит, ҳҩыза иакәын. 10-тәи алхырҭа ҭыԥ хадала Леонид Лакербаиа Жәлар Реизарахь адепутатрахь икандидатура ықәзыргылаз аԥшьгаратә гәыԥ алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалоуп. Ари аҭыԥ хадаҿы аиҭалхрақәа азгәаҭоуп лаҵарамза 14 рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, хәажәкырамза 12 рзы 10-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы алхрақәа шзымҩаԥымсыз, акандидатцәа аӡәгьы иахәҭаз абжьқәа ахьимоуз иахҟьаны. Аԥсуа шьапылампыласыҩцәа хәажәкырамза 19 рзы Шәача имҩаԥысуаз атурнир иачемпионцәахеит. Атурнир рҽаладырхәит ақәыԥшцәа ркомандақәа 12. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥснытәи акомандақәагьы. Хәажәкырамза 19 рзы Шәача имҩаԥысит ашьапылампылтә турнир «Кубок будущих легенд». Уи иалахәын бжь командак. Урҭ рхыԥхьаӡараҟны иҟан Аԥснытәи акомандақәа хәба, Очамчыратәи «Ерцахә», Аҟәатәи «Динамо» акомандақәа ԥшьба. Дара қәрала 2010, 2011, 2014-тәи ашықәсқәа ирыҵаркуа ашьапылампыласыҩцәа ракәын. Аицлабра мҩаԥысуан аикәшаратә система ахархәарала. Аԥснытәи ашьапылампылтә команда «Динамо» азыҟаҵаҩ хада Аслан Багаҭелиа иажәақәа рыла, сынтәа ҩышықәсоуп акоманда «Динамо» азыҟаҵаҩыс дамоуижьҭеи. Иазгәаҭатәуп иара ишеилаигӡо ҩ-уск, азыҟаҵаҩи, насгьы ашьапылампылтә команда «Динамо» ахәмарҩи иуси. Атурнир аҿы акоманда ахәмарҩцәа зегьы рхы бзианы иаадырԥшит ҳәа азгәеиҭоит азыҟаҵаҩ Аслан Багаҭелиа. Ҩышықәса ирҭагӡаны хынтә ҳцахьеит абри атурнир ахь ҳахьцаз абыржәы. Аԥшьбатәи аҭыԥ ҳгахьеит знык, ахԥатәи, абыржәы ҳахьцаз актәи аҭыԥ ҳгеит. Аҩбатәи аҭыԥ «Знамя труда», Орехово-Зуево ҳәа акоманда ыҟан. Акоманда убарҭ роуп ҳазцасуаз. И ахԥатәи аҭыԥ акоманда «Толя о футболе» ҳәа Москвантәи акоманда ахԥатәи аҭыԥ аннакылеит. Атурнир агәыԥтә етап аихшьаалақәа рыла, қәрала 2011 шықәса иаҵанакуа «Динамо» ахәмарҩцәа аԥшьбатәи аҭыԥ иаԥсахеит, 2014 шықәса иаҵанакуа ахԥатәи аҭыԥ. Афиналтә хәмарраҿы иԥылеит Аҟәатәи «Динамои» Шәачатәи «Медики» ркомандақәа. Урҭ қәрала 2010 шықәса иаҵанакуаз ракәын. Зегь зыӡбоз аиԥылараҿы ҳкоманда 5-2 ҳәа аԥшәмацәа ираԥыргоит. Убри алагьы Аҟәатәи «Динамо» иаарласны атурнир иачемпионцәахоит. Иазгәаҭатәуп, дара ф-командак иахьрыцхәмарыз зехьынџьара аиааира ргеит. Аицлабра аихшьаалақәа рыла иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаахеит Дмитри Аргәын, иреиӷьу ахьчаҩбжа Владислав Леиба, иреиӷьу ажәылаҩ Аслан Какәбаа, иреиӷьу ахәмарҩы Назар Смыр. Иара убасгьы қәрала 2011 шықәса иаҵанакуа акоманда иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаахеит Сандро Ашәба, иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа дрыԥхьаӡеит Уаҳсиҭ Гәажәба. Ҳара даара иҳгәаԥхеит ҳахьыҟаз, ҳара даара ҳаиаарц ҳҭахын, ҳара иаҳа ҳаӷәӷәан дара раасҭа, сара хымпылк ҭасыршәит. Иҳәатәуп, «Динамо» азыҟаҵаҩ хада Аслан Багаҭелиа Шәача имҩаԥысыз ашьапылампылтә турнир аҿы иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа дшалкаахаз. Уажәазы аҽазыҟаҵарақәа есыҽны имҩаԥыргоит асааҭ 17 рзы ашьапылампылтә дәы «Динамо» аҿы. Есыҽны аҽазыҟаҵарақәа ҳаҿуп ҳшаҿыз еиԥш асааҭ 5 рзы. Ахәыҷқәа зегьы атренировкақәа рышҟа инеиуеит, аха имааигәагьы рацәоуп абри ашкол аҩбатәи асменаҿы иҟоу ахәыҷқәа, аха урҭ хәыҷык иагхан иаауеит, акагьы раҳҳәаӡом, атренировкахь рҽырҟаҵоит ианрылшо. Зегьы иргәаԥханы иныҟәоит, ибзиангьы рхы аадырԥшуеит. Иааиуа мшаԥымза ашьапылампыл азы Аԥсны аԥхьахә агаразы аицлабра рҽаладырхәраны иҟоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкырамза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 6, ҽынла 15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Абри ала «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.